Abotekin njóta tröst svo það er slemt eftir selja hvaða vöru sem er, sýr leknir. Í merkingum á sumum hilsu vörum sýr lofaðu verkan sem stýðist ekki við neina rannsóknir eða sannanir. Stór hlut af þeim vörum sem Abotekin selja eru snýttu vörur og svo allskynns hilsu vörur. Hér er til dæmis saga memo fyrir minnið. Það hefur ekki komið fram neitt í rannsóknum frá þeim að, að þessi laust hér er... Það skilir það að bæti minnið. Það er eini heldur þessu 45% vínanda og það er nú reyndar að það hefur sýnt fram að eitt skandur af vínanda á dag hefur bætandi áhrif á, á hjart- og æðakerfið. Fyrir litla 9000 krónur átt að kaupa þetta efni sem bætir blóðhristing, kólastól, hjarta, æða og taugakerfið, þváblöru, lifur, nýru, ofnæmiskerfi, asma og lúnathembu. Svanur evast um það. Það er líka ekki slikar ansvarnir af baki sem er konuðt um. Og þá hafa andóksunarefni verið vinsal. Þau hafa verið rannsöku sýðislega 20 ár. Þeir mýður hefur komið mjög lítið út úr því sem hægt er að segja að gagnast í formi fæðubótaefna. Það voru til ógrinn af allskins kremum og smyslum, eitt þegar á að gagnast ef grefur í sárum og mjög svona alvarlegt að það verða að gefa í skyn að þetta geti gagnast í síkingum. Það getur fljótt orðið að með stóru vandamali eða að fólk vera að gefa þessu tíma á síktu sári. Mér finnst það að uppsalar verða að vanda til og skoða vel hvað þeir verða að byggja þá um að selja því að apoteknjóta ákveðins trösts. Þeir eru lífsalar, þeir eru fagmenn og það er slemmt ef þeir taka bara hvað sem er til sölu. Því þá er þetta umhverfi, það er raunin að gefa í skinn að þarna sé góð og gild var á ferðinu. Frettarstofa böði Livíu að tjási í frettin en hún hafnaði bóðinu. Þá óskaði frettarstofa einn eftir því að fá að taka upp inn í Livíumahilsu en því var hafnað. Það má verða þeim til vorkunar lifsölum að þeir eru í þessu umhverfi þar sem neytanda stofa eða heilbæriðs yfirvæld hafa ekki tekið nægilega fast á þessu.